Where do you work? I don't work at the moment. Lle ydych chi'n gweithio? Dwi ddim yn gweithio ar hyn o bryd. Lle ydych chi'n gweithio? Dwi ddim yn gweithio ar hyn o bryd. Lle ydych chi'n gweithio? Dwi ddim yn gweithio ar hyn o bryd. Is the car ready? Ydy'r car yn barod? Ydy'r car yn barod? Ydy'r car yn barod? What is it and where is it? Be ydi o? A lle mae o? Be ydi o? A lle mae o? Be ydi o? A lle mae o? The car is very old. Mae'r car yn hen iawn. Mae'r car yn hen iawn. Mae'r car yn hen iawn. We live in Bridge Street. Da ni'n byw yn stryd y bont. Da ni'n byw yn stryd y bont. Da ni'n byw yn stryd y bont. Gustav isn't an alligator, it's a crocodile. Dim alligator ydy Gustaf, crocodile ydy o. Dim alligator ydy Gustaf, crocodile ydy o. Dim alligator ydy Gustaf, crocodile ydy o. It was him. Fodd o. Fodd o. Fodd o. Fodd o. I was tired. O'n i wedi blino. O'n i wedi blino. O'n i wedi blino. The king doesn't have money. Does gan y brenin ddim pres. Does gan y brenin ddim pres. Does gan y brenin ddim pres. Was Barry white? Was Peter green? Oedd Barry'n wyn. Oedd Peter yn wyrdd. Oedd Barry'n wyn. Oedd Peter yn wyrdd. Oedd Barry'n wyn. Oedd Peter yn wyrdd.
What have you done to them? Or, what have you made for them? Be ti di wneud iddyn nhw? Be ti di wneud iddyn nhw? Be ti di wneud iddyn nhw? Must she wear a wig? Yes. Oes rhaid iddi hi wisgo wig? Oes. Oes rhaid iddi hi wisgo wig? Oes. Oes rhaid iddi hi wisgo wig? Oes. Will there be money in the box? Fydd na bres yn y bocs? Fydd na bres yn y bocs? Fydd na bres yn y bocs? My cat is in Larius's house. Mae nghath i yn hilarious. Mae nghath i yn hilarious. Mae nghath i yn hilarious. You must hide the knife. Rhaid i ti guddio'r gyllell. Rhaid i ti guddio'r gyllell. Rhaid i ti guddio'r gyllell. They believe that Gali's dog is in Rwanda. Mae nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. Mae nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. Mae nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. Did you hear the people that were singing last night? No. Nathach chi glywed y bobl yn canu neithiwr? Nada. Nathach chi glywed y bobl yn canu neithiwr? Nada. Nathach chi glywed y bobl yn canu neithiwr? Nada. I will have finished. Fyddai wedi gorffen. Fyddai wedi gorffen. Fyddai wedi gorffen. I know a cucumber that is afraid of cats. Dwi'n abod cucumbers yn ofni cathod. Dwi'n abod cucumbers yn ofni cathod. Dwi'n abod cucumbers yn ofni cathod. I am sure that it was gold. Dwi'n siŵr mai aur oedd o. Dwi'n siŵr mai aur oedd o.
Dwi siŵr mai aur oedd o. I'll have money. Mi gen I bres. Mi gen I bres. Mi gen I bres. I don't think that you understand me. Dwi ddim yn meddwl bod chi'n yneu allu. Dwi ddim yn meddwl bod chi'n yneu allu. Dwi ddim yn meddwl bod chi'n yneu allu. The sun was shining this morning. Oedd yr haul yn twynu bore yma. Oedd yr haul yn twynu bore yma. Oedd yr haul yn twynu bore yma. Wash your hands. Golcha dy ddwylo. Golcha dy ddwylo. Golcha dy ddwylo. The manuscript will be kept in a library. Bydd y llawysgrif yn cael ei chadw mewn llyfrgell. Bydd y llawysgrif yn cael ei chadw mewn llyfrgell. Bydd y llawysgrif yn cael ei chadw mewn llyfrgell. It was in Egypt that I was born. Yn yr Aifft ges i ngeni. Yn yr Aifft ges i ngeni. Yn yr Aifft ges i ngeni. It was Shadrach that broke the window. Siadrach dorrodd y ffenest. Siadrach dorrodd y ffenest. Siadrach dorrodd y ffenest. You are the one who is sulking. Ti sy'n pwdu. Ti sy'n pwdu. Ti sy'n pwdu. Should they look under it? Yes. Ddylen nhw edrych dan efo? Dylan. Ddylen nhw edrych dan efo? Dylan. Ddylen nhw edrych dan efo? Dylan. It is believed that it was gas that caused the explosion, not a bomb. Y gred yw mae'n nwy achos oedd y ffrwydriad, dim bom.
Y gred yw mae'n nwy achos y ffrwydriad, dim bom. Y gred yw mae'n nwy achos y ffrwydriad, dim bom. The captain saw America, but he didn't see Bidik. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. That's why what happened happened. Dyna pam ddigwyddodd be ddigwyddodd. Dyna pam ddigwyddodd be ddigwyddodd. Dyna pam ddigwyddodd be ddigwyddodd. The generals have admitted that they don't know why the war started. Mae'r cadfridogion wedi cyfadda nad ydyn nhw'n gwybod pam dechreuodd y rhyfel. Mae'r cadfridogion wedi cyfadda nad ydyn nhw'n gwybod pam dechreuodd y rhyfel. Mae'r cadfridogion wedi cyfadda nad ydyn nhw'n gwybod pam dechreuodd y rhyfel. What a weather. Isn't it just? Am dywydd. Yn David. Am dywydd. Yn David. Am dywydd. Yn David. Would the 31st of January be more convenient? Fasai'r 11 o Ionawr yn fwy cyflys. Fasai'r 11 o Ionawr yn fwy cyflys. Fasai'r 11 o Ionawr yn fwy cyflys. The people that will be found guilty of that crime will be sentenced to 3 years of prison. Fydd y bobl fydd yn ei cael yn eog o'r drosedd yna'n cael ei dedfrydu i 2 blynedd o garchar. Fydd y bobl fydd yn ei cael yn eog o'r drosedd yna'n cael ei dedfrydu i 2 blynedd o garchar. Fydd y bobl fydd yn ei cael yn eog o'r drosedd yna'n cael ei dedfrydu i 2 blynedd o garchar. The officer that stopped the prince insists that His Highness wasn't wearing his belt and that he was stinking of alcohol. The officer will be executed first thing tomorrow morning. Mae'r swyddog nath stopio'r tywysog yn mynnu nad oedd I fawrhydion gwisgo i'w wregys ac I fod yn drewi o alcohol. Bydd y swyddog yn cael ei ddienyddio peth cyntaf bore fore. Mae'r swyddog nath stopio'r tywysog yn mynnu nad oedd I fawrhydion gwisgo i'w wregys ac I fod yn drewi o alcohol. Bydd y swyddog yn cael ei ddienyddio peth cyntaf bore fore. Mae'r swyddog nath stopio'r tywysog yn mynnu nad oedd I fawrhydion gwisgo i'w wregys ac I fod yn drewi o alcohol. Bydd y swyddog yn cael ei ddienyddio peth cyntaf bore fore. In the sentence, the object saw the subject. Object is the subject and subject is the object.
Yn y frawddeg, gwelodd y gwrthrych y goddrych. Gwrthrych yw'r goddrych, a goddrych yw'r gwrthrych. Yn y frawddeg, gwelodd y gwrthrych y goddrych. Gwrthrych yw'r goddrych, a goddrych yw'r gwrthrych. Yn y frawddeg, gwelodd y gwrthrych y goddrych. Gwrthrych yw'r goddrych, a goddrych yw'r gwrthrych. I take for granted that everybody knows that sharks are fish that live in the sea and that can be dangerous. Dwi'n cymryd yn ganiataol bod pawb yn gwybod mai pysgod sy'n byw yn y môr a sy'n gallu bod yn beryglus ydy siarcod. Dwi'n cymryd yn ganiataol bod pawb yn gwybod mai pysgod sy'n byw yn y môr a sy'n gallu bod yn beryglus ydy siarcod. I need to know where the red book that Mel was reading when the phone rang is. Dwi angen gwybod lle mae'r llyfr coch oedd Mal yn ddarllen pan ganodd y ffôn. Dwi angen gwybod lle mae'r llyfr coch oedd Mal yn ddarllen pan ganodd y ffôn. Dwi angen gwybod lle mae'r llyfr coch oedd Mal yn ddarllen pan ganodd y ffôn.